Антикатә аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа ҳхы иаҳархәо аԥара аҭоурых анылеит уажәааигәа Москватәи атипографиаҿы иҭыжьыз 200 даҟьа змоу ашәҟәы «Аԥсны аԥара ахархәара аҭоурых». Аԥсны анумизматикеи абонистикеи рызҵаарақәа аҵарауаа зҿлымҳауижьҭеи акрааҵуан. Иахьа иалыршахеит арҭ азҵаарақәа рҭак ҟазҵо ашәҟәы аҭыжьра, иҳәеит Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Всё чаще стали сталкиваться с тем, что к нам обращаются люди, нумизматы, коллекционеры, которые хотят изучить историю денежного обращения, не только связанную с современной деятельностью Национального банка, то есть эмиссию апсаров, которые начались в 2008 году. И мы стали понимать, что этой информации нет практически, сами плохо осведомлены. И решили обратиться к специалистам, чтобы они помогли нам в этом вопросе и поработали над проектом, связанным с описанием, ретроспективным анализом истории денежного обращения. Ашәҟәы авторцәа Асҭамыр Ҭаниеи Ибрагим Чкадуи акрааҵуеит Аԥсны аԥара ахархәара аҭоурых иазҿлымҳауижьҭеи. Шықәсыки бжаки ари ашәҟәы аус адырулон. Асҭамыр Ҭаниа еиҳарак абонистика иадҳәалоу аматериал еизигон, Ибрагим Чкадуа иакәзар, анумизматика иадҳәалоуп. Предмету для изучения истории, как нумизматика и бонистика, чтобы появился новый слой как профессионалов-нумизматов, так и коллекционеров, которые тоже формируют очень важный сегмент культуры, и они являются трансляторами вот этих предметов, они их передают следующим поколениям. Были предоставлены изображения и бон, и монет, которые в Абхазии недоступны. Поэтому здесь получились, достаточно большой объем книги занимают таблицы. Вот. Но мы посчитали, что это необходимо, потому что, к сожалению, раньше не было возможности качественно издать вот те интересные экземпляры, памятники нумизматики, которые были найдены на территории Абхазии или имеют к ней отношение. Ашәҟәы ианылеит еиуеиԥшым ашәышықәсқәа ирыҵаркуа акартографиа, агравиурақәа, археологиатә материалқәа. Аҭыжьымҭа авторцәа руаӡәк Ибрагим Чкадуа иажәақәа рыла, аматериал еизыргонаҵы изқәымгәыӷӡоз аԥшаахқәагьы рԥылеит. Я в процессе работы в музее нашёл боны, то есть эскизы бон невыпущенных сухумских, которые вот Прицкер описывал, но, судя по всем признакам, они должны были находиться в том архиве, который сгорели. Но так произошло чудо, они нашлись. И просто это был такой самый светлый день, наверное, вот эти полтора года. И в процессе работы мы подходили к ней вот, ну, и научный, и научно-популярный, но потом вот такой аспект, как бы сказать, политический тоже есть, потому что у нас современная эмиссия существует, она уже такую богатую историю имеет. Главная мысль, которая была, то, что показать вот этот большой процесс истории денег, которые существовала в Абхазии. Ашәҟәы ианылеит еиуеиԥшым анаукатә усумҭақәа ирызку аматериалқәа, рхы иадырхәеит иара убас Сергеи Шамба икандидаттә диссертациа аҟынтәи алитературагьы. Интересен этот труд ещё и тем, что на территории Абхазии монеты стали обращаться с IV века, по имеющимся у нас данным, IV века до нашей эры. И здесь видны связи не только там с полисами Древней Греции, которые находились в Черноморском бассейне, Северное Причерноморье, Южное Причерноморье, но и с городами, которые находились в Средиземном море. Да, такие важные источники, особенно в большом количестве, были найдены при раскопках древних городов Абхазии. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны Амилаҭтә банк иазԥхьагәанаҭоит аԥарақәа рмузеи аартра. Уи хықәкы хадас иамоуп Аԥсны аԥара аҭоурых азхьаԥшра ҳтәыла аҟны еиԥш уи анҭыҵгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.